Эпӗ Ефимова Ксения, Шупашкар хулинче алӑк пилӗкмӗш шкулта вӗренетӗп. Ҫеҫпӗл Мишши. Чӑваш чӗлхи. Тӗнчене тасатрӗ ирӗк вут хӑварӗ, ҫут тӗнче ҫуталчӗ, иртрӗ авалхи. Тӗттӗмӗ те пулчӗ, мӑшкӑл иртсе кайрӗ, тин ирӗке тухрӑн тӗп чӑваш чӗлхи. Миҫе ӗмӗр витӗр асапа тухмарӑн, миҫе ҫичӗ ютӑн мӑшкӑлӗ пулса. Ҫапах паттӑр юлтӑн, вӑйна ҫухатмарӑн, халь те пулин ҫивӗч кавартан таса. Йывӑр асапран та, тимӗр санчӑртан та эсӗ пӑрӑнмасӑр хӑтӑлтӑн пулсан, пулас пурнӑҫра та ҫивӗчпе хаватлӑх, ют чӗлхесенчен те кая пулмӗ сан. Кӑмӑллӑ ҫӗршывӑм, кӑмӑллӑ чӗлхеҫӗм, иртнӗ хурлӑхушӑм ҫитӗ ырлӑху. Хӗрлӗ хӗрнӗ хурҫӑ, ҫунтаракан ҫиҫӗм, вӗри вутлӑ ҫулӑм, эсӗ пулӑн ху. Аслӑ Атӑл урлӑ Атӑл шывӗ майӗ, вӑрман витӗр кайӗ, мухтавла яту. Кӗсле кӗвӗ саслӑ янраттарса кайӗ, уйӑхӑн-хӗвелӗн ҫунӗ хавату. Атӑл хумӗсенӗн шавлӑнисене те хӑвна та ӳстернӗ ват Шупашкара. Ирӗклӗ ҫӗршывӑм, ырӑ ирӗклет-и, юрӑ, хывса мухтан, асанса вара. Сана шанаканӗ, ҫакна ҫыраканӗ ҫӗр айӗнче выртӗ тӑлӑххӑн ун чух. Хӑй ҫийӗнче ҫӗрӗ ӑна пусса анӗ, сан чӑпна курмашкӑн тӑма пулӑс ҫук. Ун ҫинче чӑвашӑн чӗлхи чапӗ пулӗ, тӑпри ҫинче янрӗ ирӗклех юрри. Вӑра вилнӗскере канлӗ-канлӗ выртӗ, канлӗ, ҫӑмӑл пулӗ ирӗклех тӑпри.